Thesere katiki pen kachingthur. Pini ilitum thesere katiki pen ale kachepado lapen kachingthur aputhak le chethanpon iklonang. Karbi Anglong ahavar kilirseng along kaprek ason katiki me ason thesere katiki ta mesen. Solangdo chotiki arat, ovemi atum, hemripi atum asonson, hembiri, rit along, han katiki lapen jontu kapangreng asonsi thesere katiki penta ale chepadosi mena akai charjap thekji. Karbi Anglong alongri ke botor mepik lapen longle ta mesen. Lasi chotiki cho-arche ahin bor-i pulote ale longvekji. Kemesen lapen kechoklim akrong pen klem pulote thesere katiki pen ongdung atangka chepalongsi kai chepareng-i un. Thesere angbong ilitum alongri along katiki pen ale kedo ke Parok Jangphong, Thengnu, Theso, Mensupi, Tharve lapen Limu, lapen non malom kachethang apple bogori pu lapen dragon fruit heihui henlo. Pinpur me, Deithor ahin katiki Parok Jangphong athe keme pen kenang aphai bat-olo. Thesere katiki pen ale kachepadoji aphan longle adang kethe, machinery mate kor ador keso, narlo sini kai keklem amonit do teng-ai nangne. Munthi pame pen keklem aphan chesik ra longle adak bihek adim sita thesere tiki pen ale chepavang un. Ningkan arjon angbong botor phli ahut prekjam athesere katiki apor lake chungjir, barla, chala lapen ningkreng ahut henlo. Lasonsi ningkan kecheng ahut chungjir pen barla nangleji dokdok apor ahut katiki kemesen athesere lake Parok Jangphong, Thengnu, Mensupi, Tharve henlo. Parok Jangphong ke nahok alongle apam, inglong lapen arlok alongle along ta tiki me. Parok Jangphong iphong tiki lote aningkanvang amat elot nangnelo. Kelana joike lapen ale dopik. Iphong ke-e pen ningkan isi ra achitim pen ningkan hini pen athe liklongji. Thengnu katiki ta joike lapen athe pan long daprang. Ke-e panghai tingsi apor ahut pen lang pidun long nangji. Lata isi mesen tangka kevang aphan katiki akronglo. Mensupi. Ale kachepalong daprang aphan isi katiki angbong kemenei ke Mensupi henlo. Katiki pen chiklo jon nerkep pen chiklo jon kep angbong ale long unji. Bangso athesere lake akele tangka kachepalong aphan kaprek han katiki abari along ta tiki ponme. Tharve. Ajir keding ale kachepado pen kecholongji aphan thengpi kethe athesere lake Tharve henlo. Katiki kecheng ahut pen athe kecholong an penang aningkan ajak nangkok. Voiphit ta iphong ningkan isi kepathe cheng lote aningkanvang ta athe likchot anvetlo. Lana nangnepin pen ningkan kep ingkoi ajak ke thedung ale longpo. Barla pi apor ahut botor pi pen botor kilit an katiki me athesere lake ake-ong angbong pen Theso, Limu, Sopho lapen asonson athesere henlo. Arve kejang kanglumpik ahut longle kecham pen tomon kangsam kejap ahutsi penang aklim bar ke jasemet kekhai. Theso. Monit atum thesere aning kehangnei angbong Theso ta isonlo. Lapen Karbi Anglong arlo akenang thepik. Theso arong ta inglong aklam ason along tiki me. Theso arong katiki ajahak atum karlu, kangchai, angki kepathi adovai heihui ke-ap pen athe keme lapen kepachan asai padopon. Theso katiki ke isi kethirklong avorenglo, ador kethe pen hemtun isi aphan chepareng un. Limu. Assam along Limu athesere akenang thepik. Monit atum barla apor Limu alang junpik. Laso athesere ke nahok along ta choponme lapen dun-et. Limu katiki ta joike lapen nahok alongle along ta tiki me. Ke-e kecheng pen puthot aningkan lote athe kepathe kechenglo lapen ningkan esek along kejumnei ta batai hini anbak athe patheji. Laso athesere arong ta aningkanvang ke-e pachirui lot nangne. Lasi ephong ke-e pen aphi an ke ale choton loklo. Sopho. Ilitum alongri along ser ason isi ale kedonei lapen e-ok epran aphan kemenei ke sopho athesere henlo. Apam arni turdang longle sangti along asonsi laso athesere katiki kemenei. Lahei athesere arong katiki ke barla apor ahutsi jasemet keme. Lasonsi nangli tiki aling sita kaike amat langdunglot akenangsot ave lapen khorot-o nangne. Chala apor pen ningkreng vang jirjir abotor katiki. Penang athesere arong ke arni angtan jum muchot ahutsi keme kekhai. Jasemet ke kangtuihoi apam lapen abin arni turte adim ason henlo. Jongsi ardi pen klempon pulote sorkar aphan chotonlok nanglepin pen mena asai katiki pen lokta kai chepareng un. Thesere katiki kecheng ahut aphan ke chiri isi alongle adang anta chok. Abotor tin ahutsi son thom phli athesere ke-e arche dun nangpo. Bangso aphi pejo pen ke-e pangdang ponbom nangpo. Sai keklem kacherap aphan abutung keseng. Keklem kacheton hijan angbong abutung sengsi ale kachepalong kepabat aphan katiki ahormu, jaton amokha kachepachoi asonsi thesere amu kepon kevan lapen bidi heihui ta chepachoi lote mena khorot jumchatpo. Ho-or kipi, kaprek arong katiki ason thakthak, thesere arong katiki ta ho-or pi nangji. Ho-or kipi pen kepaman athesere si ador kedo. Ale kepado. Thesere athe jongjong kejor anchot ke ale kam ke. Athe kelep pen asar kibi, alang kesor, kangsir mate akreng kibi pen jorlote prekjam ador pen ale longpo. Parok jangphong lapen limu amokha ke ale kethak aphan mepiklo. Lasonsi hem akulat mate hithi irui along ason kejor nangpik. Jor thek nangji. Tovarpi akung kulat along kejor, hithi along lapen nonke digital akai pinak apot online achatai along asonson WhatsApp lapen Facebook achatai heihui along ta pachetak pen chechini amonit atum along jorme. Kenangsot ahut kerap aphan kehumri nangji adim. Methang jongjong kacharjap aphan un-ansi keklempon kemelo. Bonta mentune archak aphan kerap kenangsot lapen katiki kaparjang bidi sore aphan ilitum sorkar saihem along humri ponme. Lake District Horticulture Office Diphu along katikiji seke arong ke-e ajoton lapen kethekser abidi aphan humri damme. Agriculture Department Office along longle asatlang katiki atheng kangvai lapen mentune sorkar pen varsai kerap aphan humri ponme. Krishi Vigyan Kendra mate KVK Diphu along pen chotiki arat aphan katiki aseke keklem akrong kepaklang lapen bidi kimi heihui ithanji lahui aphan humri damme. NGO lapen chotiki kepaman abutung atum ason chotiki arat aphan archak kipi dodo. Halahai atum chotiki arat kepachingthur aphansi ardi pipon. Alangli atum along ta humri damme. Lahai asai hem along pen ephan tangka ekereng ke epipe, voiphit tame akejoi pen keklem kedamji akrong katiki keparjang heihui aseke ethanji lapen bidi sore nangpiji lapen lahenlo ili jongjung ekeng kecharjap aphan atiri kenangji aketheneilo. Amutpi alam ke thesere katiki ke sai katiki chot pu kali bonta isi varsai kachoklem akronglo. Bang aphan choton, chohang, chongduk nangnepin pen mena keklem kebor-i pensi kachepalong kachepado lata isi amanlo. Anparta hemtun isi arat sitame lapensi kereng avarsai chelong-ipo. Karbi Anglong alongle ke longle mesen, lang do, arni turdang lapen botor bokan mesen. Ilitum alongri along ajat ta dopet, jasemet bidi lapen keklem kethurplut abang ansi nangchot. Thesere katiki ta mena kacharjap aphan isi kethirklong akronglo. Kardom.